Three, two, one. Mabalinmo a pagsuratan numero, waiting da siguro, no? Uncle, nagmayat dagita kukom ne. May kasla kalog ti bisukol. Nagmayat pay ti dangan sakana ni kasla ulo ti paltak. Ay, Uncle, agangaw tayo lang ditoy. Wen. Ana, uy, ingin, aguray ka. Apay a? Adda nariknak ti likudna. Ana, adda high blood mo? Haan! Inya? Push button. Adi. Sino yun? Animal ka, dugol. Nagimar met dati bukokmon kasla ruangan. Apay a? Adda doorbell na. Aguray pindutek, ding dong. Ayan, inya ti madaydayaw nga naganyo, Uncle? Abat. Abat. Kasla Doktor Abat dati, binalonan. Ayan. Pagkankanakan kayo ni stepfather ko. Ah, Abat. Ngem natayen. Ni Abat! Kasla ka wala na batibat. Mano ti tawen ni Abat? 49. Ay, nasapa ka nga nalungtod. No kastoy ti langak no 49 na? Oo. 48 ak, agbekkelakon. Ayan. Nagimar pa di ngipenna, dayta. Ikupi mo, ammom unay ti agngingiit. Ay, namaanginan data gugok mo. Hangak sublay. Uncle Abat, adda asawam? Awan. Awan. Gunggunam. Apay nga dika nakaasawa? Kayat. Ammo kayat, Ammo kayat. Awan ti mangayat. Awan mangayat. Ammom gamin, Uncle. Oo. Bawat maysa kadatayo kunada lang, adda iti na Kaparis na, adda kaparis na. Ti ammom pay napadasan ngarud ti nagsisiwit. Hampay. Adda mo napadas, naipisok mo data ti abutan. Aking abot. Abot ti nuang. Ay, na. Aan, Uncle, kastoy na. Kaskas di nga immayka ditoy pinagbigyam ti request mi kaniam. Tatta, agay-ayam tayo la. Wen. Ta no maparagsak tayo iti, siyempre, nakapanes ka met. Iti kapamilyam, siyempre, agladladingit kay tatta. Wen, ta no makakissay tayo ti bassit nga ladingit. Apay nga kakautem dita Abat, kautek mammet. Uy, animal ka, gitgiteg. Inya, gitgiteg. Uy, dengget. Dengget mo. Uy, gun-uni sule. Inya kunana. Utok. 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 Sabali di kaniak. Nangay. Dumildilpat. Dansamo sa buok mo nga uken. Ikkatem ta imamon, baka kagatenna. Ay, ikkatem, kasta lang, Uncle, ah. Kasta lang, kasta, kasta. Uncle, idi umunona nga panawen, awan pay ti naging girlfriend mo. Dika pay napadasan ti nakin lips to lips. Ampay. Ampay. Ay, virgin. Ay, na. No siak ti ma-lips to lips na datoy, nangutak ta gugokna. Magunaw ti lubong, Uncle. Agukom ni Apon. Ay, speaking of ukom. Oo. Kas pangarigan, agukom nga talaga ni Apo. Wen. Ket tatta, nagpigsa ti gingginaw. Oo. Nagpigsa. Tatta, agberrak amin nga dagdagan. Agringat. Agringataw. Oo. Tatta, rimmuar ni Apo. Wen. Ingen, Abat. Oo. Kinatungtongna kayaw. Wen. Tatta, kunana niya, "No! Kas pangarigan, adda ti ba kinayaw, kas pangarigan, dakayo nga dua iti agasawa." Wen, wen. Dati ti maasawak, Sulay. Oo, oo. Ah, aguray ka! Aguray ka! No sikayo ti agkatuloyan nga dua, Oo. haankon nga gunawen ti lubong. Wen. Kunana. Ngem no dimo kayat ni Abat, gunawek ti lubong, kunana. Inya ngay ti aramidem? Kasano, agringringat di daga, tapos pagasawaendakami. Wow. Tapos pagasawakami, haan itultuloy. Wow. Ngem nangko nga asawaen, matunaw ti lubong. Wow. Ay, nasuleng, agaskasding agringringat data daga, pilitek nga ungapen data ringat, ta ipisokko la bagbagiko. Apay ditoy ni Abat? Nay, no datoy ti makasikog kaniak, Suleng. Ay, nagsingingginawak pay lang, pis-itoko. Grabe ka metten. Nagadumaduma kaniak, lakay pay. No siak, dati ti maasawa? Oo. Ay, naingen. Apay? No masikoganna datoy? Oo. Biagek di ubing. An-anwem? Kundi ilako. Ay, animal ka. Kayam pay ti tumabangkal. Madin. Kaya dati, delikado. Nakapuyan. Ayan. Babatil kan sa amin ko. Ah, kasi Uncle, ammom dagiti ti kayatko nga maasawa. Apay, ah? Dagiti lallakay. Apay, kayatmo nga maasawa ti lakay? Siyempre, mabibiit nga matay. Ay, animal ka. Nagguapo ng tuloy na, kasla pagmulaga nga uken, ah. Kasi ti aramiden tayo, ta no kalaunay nga agbannog. Wen. Sobra may panagkatawa na di lalaki. Wah! Ay, kayatmi nga maasawa ti kakastoy, kasla pagmulaga nga uken. Kita man yan, nagngiit, ay na, factory defect. Ah, kasi, Uncle, ta no maranasam. Sakbay nga mauyos met ti angesmo. Wen, maranasam met iti kuminod. Ina, nagdilak-dilak. Animal ka, kasla kagudtog nga banias, ah. Siyempre, siak ngamin, adda ti partner ko. Wen. Adda met agpartner kayo. Okay, adda met partner ko. Oh, sige, sige. Okay, katoy, dano. Ay, katoy, adda met partner ko. Aguray ka. Simpa man ko dati buok na ni. Aguray ka ta ni Uma. Ala, lakay, asida. Ingay, problema ni lakay ko. Wen, nga ngani magpultak data. Aguray, simpaen ta data buok mo, kasla ka la nakuturan nga piet. Ya, tano nga ma-X-ray di utak mo. Sapay nakabatog ka ta silaw. Nagmayaton niyo, ay, na mabalin nga ipisuken. May sadangan. Aguray ka, simpaen ta, tano nga makita di nagduyokan. Ay, kasta. Umalis mo kayo di San Manuel ang airport, di binalunan. Animal ka, di Ang galing talaga ni Giko. Oo, binalunan. Ang galing. Adda pay aftershock na, adda ti likod ni, uy, medyo malilis met talipuspos mo na. Ay, tira am-amleng. Kasi, Uncle, siyempre, adda met iti partner ko, may kadito. Uncle Abat ni Dano. Wen. Dano ni Abat. Oo. Tata, daramiden tayo. Oo. Uncle, iggamam di siket na ni. Aguray ka, Suleng, i-explicar mo pay ano. Ay, wow, kasto. No ania ti inaramid mi ni Dano, aramidenyo met. Nay, ket kasano na, nag-lips to lips kayo? Awan dakes na. Ket dakami ngayon. Awan met dakes na. Datoy yan. Tila kukuaem, Suleng. Awan dakes na. Oh, sige, sige. Kasi, no inungwa na di ulo na, ungwa met da di ulo. Kasi Mayat kayo, apaw. Maysa kayo met. Sige, kasi ay manipud ulo, nga agpababa, nga agpababa. Kasi Uncle Abat, ah, manipud ulo, nga agpababa, nga agpababa, nga agpababa. At least, agpasalamat ka kaniami. Maya nga karruba ni Abat, managpadigaw. Ma-experience mo amin na. Ay, gamam di sikat. Lagi laeng pinapaitan ti maramanam. Aguray, awan pay magbaga. Naudtog mo ta karkarmam. Darasudos mo ni Abat. Ay, gamam, Abat. Hamonay Abat, ah. Ne, pupuotem. Padata nga ukelan. Guray ka, tay, yala, ano, yala man danum ni Uncle Abat. Wala, guray ka. Pagkakataon mo kano, nagadu supporters mo tani. Nagadu fans mo. Uncle! Ay, nababa, nababa, ingin. Animal ka. Nababa, ibatog mo, ingin, bakla. Uy, tapat mo, linis mo. Itutok ko na. Siak ti agadyasen, animal. Uncle, uminom kayo. Uminom ka. Buisit ka, painumem. Uray siak makainumak mo. Bagi mo. Ta naglilinips to lips sa'yo. Ininum na mga paiso. Baka kayo mo, danaw. Tayan. Apa kastoy katoy, toy, toy, may yabutak tayo. Katoy, katoy. Ja. Dita, hoy. Apay kay ta, ja, alam mo, mga aso. Abat kaya. Apay aso data, mga urbon. Ay. Basta, Uncle. Ditoy nga ato ti Uy, ata nga lagip ko di sungo ni Uncle. Apay, ah. Kasta di sungo ni Junjun. Ay, wen, pati ni Jennifer. Dapat ang Abat ti nagan mo. Dapat ti nagan mo, RR. Apay ti RR? Rib-rib. Siya, ibatok ko, ah. Nala, Suleng, adda malagip ko dagiti imana ni, oh. Inya. Di tinubtob mi ni tatay ko. Ano, tama malagip ko. Ginalmos di ayam mi. Ay, mati nga dita, Abat, ditoy nga ato. Uncle, mayat, mayat. Tan-awam, tan-awam kami nga lugi. Tan-awam. Oh, di ba? Lugi ditoyen. Dakarga na. 40 mil ti gastos ko toy, tapos bungal lang nga lakay ti mangramas. Makatuyen. Abat kamo, ja. Animal, agkakaweng met dagiti ramay mo, kasla met laya, agrarapang. Uncle Abat, kasi, no insala mi, isala yung isala yung Kapet, kapet, Pagkapagka naman, Uncle, padasan man, pagka, pagka. Ay! Sige, Uncle Abat, lalay nga ma. Paano nakapasa ka ti pagsubok? Adda kuartam nga gapu ti Suleng daos ba? Ikaw, tanda ka damdama dyan ti tulong. Amo mingin. Manangngaasitayo. Wen. Abom kami, uncle. Dakami nga bunggoy ti Suling Daus Band. Oo. Mangmangted kami iti tulong. Agamin, ammom, Uncle Abak. Wen. Adda ti charity ti Suling Daus Band, no dadduma gamin. Agdental mission kami, ken medical mission kami. Wen. Iti napan a bulan, napan kami iti Rosales, Pangasinan, adda ti tinulongan mi nga ubing iti medical mission mi. Wen. Tapos, into no next month, adda met idiay Rosales manen iti dental mission mi. Wen. Tatta, sika ti napili mi. Inton May 2. May 2, adda iti dental mission, feeding program mi. Ken sika ti napili mi nga ikkan ti ngipen. Wala. Ayan, palakpakan tayo man, Uncle Abak. Ayan. Kasali ka ti dental mission, Uncle. Ikkandaka ti ngipen ti kalding. Apay kita kalding? Ne, ket no, ania masaan no kua, ania marina ti gawat. Agarabla ruten. Amano tayan tani. Wen, Apo, agpilpili kami pay met laeng, basta parte ditoy 6th District, Apo, ti pag-feedingan mi into May May 2. May 2, ayan. Ayan. Ket sapay la koma, ta sikayo ti mapili mi ito. Ayan, ay, nati ti elementary school yo ti apaw. Ijay, adayo? Nalabsanan sa tattay. Ah, sige. Ayan. I-scout minto, Apo. I-scout mi pay, Apo, ket sapay la koma, ta sikayonto ti mapili mi, inggana ti May 1, tapno May 2, madanon mi manen ti lugaryo. Okay, datoyen. Uncle, medyo idepel mo. Idepel mo, kasta ni. Idepel. Puspusem kano. Puspusem. Sa puspuso ka. Kasla puspus nga iti niyog, kasdiay. Kasdiay. Oh, maestro. Kaya na, paano may dagdag ka? Dagdag, ah. Ay, dagdag, ah. Isalayo. Ayan, palakpakan tayo man, Apo, ni Uncle Abak. When I feel so sad and lonely, when my love's gone. Nagkirisang mo, di palabas na. Ako rin kaigid-gid-igid, garo di dano dito, igid-igid naman dita. Oo, kinagkirisang mo dati. Tinarigat no igid. Maysa ka met, kunana mo. Tinarigat no igid-igid na atoy. Umadi agtuli. Datoy ang kaligid-igid. Ay, ti ngipen mo lang na, ni Roy. Ay, haan, pangaasin. Maikalso data ngipen mo ta abaga. Itoy nato, nagsukir ka mo. Sige, kagat man iti ko. Oh, kagat, kagat. Kaya unggom lang, pabarangan ka. Ramasem kano, Abak. Ulay! When I feel so sad, when my life seems bad, you're here beside me. You save my whole life. Bakit? You're the only one who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace me. This is what your love. Aguray ka, Suling. Aguray ka. Siyempre, inungwan ni Dano ditoy ko. Uy, naangem. Kasla ta kararua ti abay ko. Matukay ta subi-subiyo dita. Kung nasumsumgara, kasla ta kararua ti abay ko. Ah, dita yan. Ah, kastiyan ka lang. Ah, data yan. Oh, agura. Ang kagang anges. Kiss me. Wow! Kiss me, kiss me. Sika met tuminmon ni. Ang kagsasaw tani, sumaplit ta sang-aw mo. Kiss me, kiss me in the daytime. Ah, muging. Kiss me, kiss me all the time. Hold me. Tarupa, mapaingay, tapos ti tatanos-tanos mo. Ang mga nagdinag, kadi bibig may, kas kilang panawan dakes. Kupit, kupit, kupit. Pakasti mo di side. Side. Kasta ta makita da. Eh, kaem, kaem. Angkal, ha, ko naman, ha. Padasem, parusukak tarupa. Sang-aw check! Ay! Sumaplit suling. Eh, tanos, tanos. Nag-ibar pa ito agumuni, kasla palatang ti niyog. Ha! Ko naman, angkal! Ha! Maysa ka man. Sino? Ha, ang pangaasim. No, Sang-aw check? Eh, sika mangangot. Enta, kupi. Hold me, hold me, hold me, hold me real tight. Agdekket met diay bibigmin, Suleng. Madam Pili! Sala mo na! Sala. Ay, bangin! Apay, natatapa mo! Sikayo pasikig, siak pasango. Aba mo, kikkinunan talakayon. Maya. Nakalas long hair ka, sika mangkinos. Oras na ng paniningil. Ulit. Sige. Naguray kas, nay, naingpiso. Overuse met datoyen. Again. Siak man agadyasen ay, tutok man. Inaan. Abang, itagpon ko sa. When I feel so sad, when my life is so Ah! Ano sa marmagayan? Maputan ta tanged na! Kurado at daraw. Baka nga mapuntel. In my whole life, you're the only one living who can make my dreams come true. Come my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Ah, kiss me, kiss me. Ay, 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 ania kasta ti angaw mo, Suleng? Ay, ammoton nga, data ti kua met, Suleng. Di banger. Ania met, kanigit, kanigit. Ano, ibaba, adda pugot, adda pugot. Ania met, Suleng. Pagay-aya mo, tata. Ay, ania met, ibaba, adda rummuar nga kuraraknit dita. Kiss me. Matay, ay naapo. Ay, i-check ko man di banger, check ko di banger, di banger, di kannawan, kannawan. Baka sabali di ango na di banger. Check ta. Kiss me, kiss me. Sama igid-igid na. Igid-igid ko met, ah, kalmari na. Ay, ania met, makaam-amling sika datoy kilikilem. Hold me, hold me, darling. Talikod. Talikod. Okay, dano, tuwad. Ano mo, makulpi datoy buko na. Ay, ania met. Ania met, makulpi. Ibaba met ata. Kasi ang dal niya, kasla kala, ano tawag idiay? Pugiit. Pugiit, pugiit. Kubo mo tararamidem, bes. Naingpis nga talaga. Sumrek datoy aguniplok, kunana. Ah, kasi lang, hala unay. Hold me, hold me, hold me, hold me, hold me. Animal ka, pati ubet mo. Ali. Hold me, hold me, hold me, darling. Hold me, hold me real tight. Kiss me, hold me, hold me, darling. Ay, ammoton, lips to lips kay naramid yaw. Wow, mabalay. Kaya mo, pagbigyan mo talakayan, ah. Kaya mo, abat. Pagbigyan mo. Naina. Mayak kayaw. Oo, oo. Ilan aramidem, Suleng. Awa, maramidan. Mali ngarud, ikupi mo data kasla nagbusi nga popcorn nga sumon. Punasam met a, naglanit met apa. Nga nga, ha, kunam manon. Maano, uston. Ay, ito. Kilkiligan ka man. Nananingin mo ang puso mo. Ijay ka mo, tata, plano mo, ijay ka, ijay ka. Makatoy, makatoy. Ya. Dita, oy. Ay, nagiso mo. Maysa pay ngarud, Maysa pay, mano ti multayo? Mano multayo? Mano multayo kano? Narigat met ti agsamal. Gusto mo to, nanam, naminsan ta nagungngo. Ah, napay, ah. Oo, napay. Chorus, maestro. Oo. Chorus. Inya mo na. 5,000, 30 minutes, kurang pay pagpa-hospital ko. Kasano pay no sakrid, awanen a. Wen, ICU, papanak nga sigud. Pagkasi mo. Dani, patingngaam. Patingngaam. Lisyam datoy a repeat. Kagitaw. Di ba, okay. Marina. Uda? Go. 10. 10. 9. Uy, ingay. Ammo, naman kami tayo ti San Roque daw. Nagmayat, nagkadto, ano? Naglamis pay tagdi. Oo, nagmayat, nagpasiar ditoy San Manuel. At ano, matay ditoy Nara. Oh. Lakay nga nakablo. Oh, baba ako na magkabkabagyan. Naidagkat ako na gugo na tabato mo. Animal ka. Nay, uray la limmitem. Ay, ano, minom, minom, minom. Uray siya mo. Paano ka? Uncle, bakit? Ay, namatukay ta subis. Ay, kaya naman ni Don. Ay, kaya mo magkaon. Oh, wala naman eh. Okay. Iti tayo, ayan, ti tengnga. Tengnga, tengnga tayo, ay. Oh, ang gadyan, dano nga tama balik. Madanon ko datoy pateltel, ah. Ay, na makapagkela mo lang ang titugi. Lalay naman ka, ah. Ay, na. Behave, hirew, hey. Amoy tangal, kakaisuna lang nga sumanen. Oh, datoy nangkel, ah. Aramiden tayo, ha, na makibiang ta babayak. Oo. Sige lang, aduan ta parehas kayo mga ukelan. Iyawa mo ngarud, abat. Amo, ay, amo sipsipaten, ah. Wow. Amo tibtibaben ta mga no agkabibaw, agpiwis datoy pepet ko. Ang kalabat, no naidanon mo, ikasi mo na ipekkelem. Kasla ka nagtultulalo ti kua, pangtambo-tambo. Awan pay! Makapakigtog ka met abat, makan, Angel Locsin, di ka agbabati. Oh, me, oh, me, oh, me, Ako rin naman! Ang talna ka man, apay nga, Managtag ka met mapanen. Ayusam, lalay nga, ayusam, uncle. Ayusin nyo. Wala na, lumlong tegen. Ah! Hoy, intugan! With all your mind. Ah, galing ka rin. Choy, choy, choy. Linteg. Ala, nakabasolak suling nyo. May magpakita mo tun, ah. Hoy, kita man yun. Alawam, alawam, pagsubliam. Bakan, abat, di ka agbabati. Awanen. Lumigat, agtumarka amoxicillin, abat, ah. Wa, no saan ibabad mo ti ice? Wen, ano lang yun? Ulo datoy ni. At least, uncle, data nga panagbiag mo, mano tawen mo. Oh, di ba, napatangken na? Ulo ni. Apay, tapan mo ngayon. Pisilon, kasla sarisa. Ay, diyan kayo. Ayan. Palakpakan naman ang Uncle Abat. Ayan, thank you so much, Uncle Abat. Kamaysa ka nga nangkissa iti ladingit iti pamilya nga nasednan. Sakbay tayo nga lipasen, ag-hi ka man pay diay ti YouTube video tayo ken iti Facebook page. Ta makamalay mo, maysa ka nga maikkan iti gunggonam nga nangparagsak kaniada dagiti followers ken subscriber tayo iti ballasiw ti taaw. Ayan. Shout out kaniayo amin, kuna. Hi, kuna. Hi. Ayan, adda pay ti kamag-anakmo ti abroad, Uncle? Awan. Awan. Pero adda ti anak, ay, awan ti anak. Awan. Adda kano. Adda kano. Di ti nasitnang ni met, lakayan ka mo lang ang ngelngel. Iti banda, iti banda. Iti banda. Toronto. Ay, baka shout out dita Toronto. Sweet corn, kuna ngarud, sweet corn. Corn beef. Apay nga ita pinunasamon, di awanen di bakas ti lipstick ko. Ay, shout out, Apo. Hindi niya na kanini. Shout out ni Apo nga taga Canada. Hello. Niya na. Rico and Dico. Jerry ken ni Arthur. Ayan, iti Canada. Shout out po kini Sir Jerry and Sir Arthur. Shout out po. Ita Canada. Dati yan, naibagamin. Naibagamin. Dati kamo may balbalikasan, tata shout out, kas tata sweet corn. Ayan, thank you so much, Kuya Abat. Tattay, sinundoda ka idiay, tattay, tulodda ka met lang. Konting katahimikan lang po, pammadayaw kini Kuya Abat, tay tulod men. Dagiti mangayat, Apo, nga makipagtulod, idiay kayo laeng likod. Uray kaingay. Sakbay da nga iruar gamin makitkita. Oo. Pupunasan da pay. Dubali mo tatatapat folder ko. Ayan, tatanggal. No mail-iliw ka man kadakami, Uncle. Wen. Ammom lattan a, haanka nga agpakpakita, wenno papaammo, ta nagbugbuteng kami. Wen. Pagpataginep ka lang kananayon kaniami, ha? Kamo madanagan, Uncle Abat, tay pabalonmi dagiti medias, ules, ta no dika nga aglammen. Adda met ti paigemmi kaniam, ta imbag la nga pamasahem nga tumanon ken ni San Pedro. Ammo unay ikukkukot. Tapno nalakami nga iselsel di kandila damdama. Kuna kamo madanagan, Uncle Abat, ta complete board, idi siam nga alwalom. Ta no ti kasta mayat, ti idadanonmo, idiay kadua nga biag. No kayatmo met, anayenmin nga 12 di alwalom, tapno lumabeska ken ni San Pedro. Siiliw kami, Uncle Abat, nga agnanayon, agannadka di biahe. Diyos ti alwadmo. Makarnaba. Eh, intayon, ta ni aldawen naputoten. Ayan. Intayon. Ayan, dagiti ubbing, bilin. Dagiti ubbing, iti kua laptop, sagaysa lang a, idiay likod. Aguray kayo iti laptop. Ni ammo met ipadlaw nga styro a, laptop kuna. Dagiti met pamilya ni Abat, geggedenyon di manok, ta no makakulipagpag pay. Ayan, dagiti barangay tanod, Apo, iti Nara, San Manuel, umayo iya 6, ni Abat. Tayo, ta ni aldawen. Antay, wayaanyo ta dakes nga maisagi. Intayon, wen. Intayon, wayaanyo ta napigsa datoy ta ni, pigta kitanyo nakamulagat. Intayon. Ay, naabak. Ay, nasang-aw mo nga din nalasatan ni Sobat ng tinangkil tay ti anges mo. Ay, naabak. Ay, manong ko. Naisalak! Naisalak ni bangkay. Iusok yun, iusok yun. Data mo ta na po ti first set, meaning ina kayo pay Apo agaw-awid. Ta kakadua tayo pay Apo aginggana alas 12. Ayan. Ayan, dakami na Apo ti Sulaing Daos Band. Ayan, tatta Apo nga nagadu kayo. Agi-plug kami met ta Apo ti YouTube channel ken Facebook page Apo ti Sulaing Daos Band. Pakisuportahan da kami koma Apo. Paki-like, share, subscribe, follow Apo di YouTube channel mi ken Facebook page mi. Ayan, ta diay ti YouTube channel Apo ti Sulaing Daos Band. Addan Apo ti 69,500 subscribers. Ken diay ti Facebook page mi Apo, addan Apo ti 331,000 followers. Ayan, ayan. Pakinayonanyo man Apo, tapno di kasta, mabuya tayo Apo, di nangyari tatta ditoy, ti naka-live Apo ti Facebook page, paki-share Apo di live tayo. Salamat po. Isu nga dagiti apay nakapag-follow, naka-subscribe, aramatenyo, tapno kati kasta, mabuyayonto di nangyari tatta ditoy, ken umadu ti followers, subscriber ken supporters mi, tapno proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, ken proud to be taga San Manuel. Ta ti inang ko nga baket Apo ket taga Barangay Arsadon. Ayan, kasta met Apo, salamat ti pamilya nga nasetnan iti nasayaat ken nabarang a panagtaripatoyo kadakami. Hankay pay nga agaw-awid ta ti ipaaymi tatta nga rabii kasla halo-halo. Umun-uneg, umim-imas, rumabrabii, pumimpintas. Palakpakan tayo ng tigas. Salamat, Kiringe! Salamat! Naimbag nga rabii!